Thank you.
Í nafni Guðs, föður, sonar og heilags anda, biðjum. Miskunnsami kærleiksríki Guð, þú sem ert veikum styrkur, þreyttum endur næring, sorgbitnum huggun og hinum deyjandi líf, Guð alls þolgæðis og allrar huggunar. Hjálpaðu okkur að öðlast trú og von á þig og treysta nálægð þinni og kærleika. Í Jesu blessaða nafni. Amen.
Ég les kærleikan. Þótt ég talaði tungum manna og engla, en hefði ekki kærleika, væri ég hljómandi málmur eða kvellandi bjalla. Og þótt ég hefði spádómsgáfu og vissi alla leyndardóma og ætti alla þekking, og þótt ég hefði svo takmarkalausa trú að færa mætti fjöll úr stað, en hefði ekki kærleika, væri ég ekki neitt. Kærleikurinn langlyndur, hann góðviljaður. Kærleikurinn öfundar ekki. Kærleikurinn ekki raupsamur, hreykir sér ekki upp. Hann hegðar sér ekki ósæmilega, leitar ekki síns eigin. Hann reiðist ekki, ekki langrækin. Hann gleðst ekki yfir óréttvísinni en samgleðst sannleikanum. Hann breiðir yfir allt, trúir öllu, vonar allt, umber allt. Kærleikurinn fellur aldrei úr gildi. Heyrum heilagt guðspjall sem hljóðar svo í kærleikans guðs nafni. Við skulum rísa úr sætum.
Sælir eru syrgjendur, því að þeir munu huggaðir verða. Sælir eru hóværir, því þeir munu jörðina erfa. Sælir eru miskunnsamir, því að þeim mun miskunnað verða. Sælir eru hjartahreinir, því að þeir munu Guð sjá. Þér eruð ljós heimsins. Borg sem á fjalli stendur fær ekki dulist. Ekki kveikja menn heldur ljós og setja undir mælikér, heldur á ljósa stiku og þá lýsir það öllum í húsinu. Þannig lýsir ljós yðar meðal mannanna að þeir sjái góð verkiðar og vegsami föður yðar sem á himnum. Þannig hljóðar hið heilaga orð, lof sé þér Kristur. Ég finn þig hjá mér hvar sem allstaðar og hvergi, þú ert hér. Þú mér brosir í mót, ég finn þín blíðu hót. Alvitur á allan hátt, þó lífið drægi úr þér mátt. Við Guð og menn, þú sofnar sátt. Þessar fallegu línur
heyrðu við sungnar hér á undan í laginu Mamma. Fallegt lag til Möggu frá dætrum hennar. Lögin í athöfninni eru hvert og eitt úthugsuð af ástvinu Möggu, enda tónlistin þeim í blóð borin. Magga var mikill tónlistar unnandi, svo það hæfir vel að hlusta á falleg lög þegar við kveðjum góða konu. Það er ljúfsárt að leyfa minningunum að streyma fram, það græðir og huggar, en þó fylgir líka mikil sorg og söknuður. Þegar við missum þá sem við elskum djúft, verður veruleikinn allur óraunverulegur og tíminn líður með öðrum hætti. Við finnum öðruvísi. Og þrátt fyrir að við vitum að nú sé heimurinn allur annar án Möggu ykkar, er hún samt svo nálæg og allt ber svip hennar. Rétt eins og segir í textanum, ég finn þig hjá mér hvar sem er. Allstaðar og hvergi, þú ert hér. Þú mér brosir í mót, ég finn þín blíðuhót. Þið, ástvinir Möggu, finnið fyrir kærleikanum, blíðuhótunum sem hún skilur eftir sig í heiminum í ótal smáum og stórum hlutum. Og hún skilur eftir sig mikinn kærleika. Það eru þung skref að kveðja þá sem standa hjartamanns nærri. Minningarnar hellast yfir mann og þeim fylgir sorg og söknuður en líka hlýja og gleði. Ást, allt í senn. Ástin og sorgin eru saman fléttaðar tilfinningar og þegar við erum svo lánsum að fá að elska í lífinu er það nokkuð gefin staðreynd að við munum líka syrgja. Sorgin er óumflýjanleg breyta í lífshlaupinu. Dagurinn í dag er helgaður þeim fallegu minningum sem þið geymið Möggu ykkar og því ljósi og gleði sem stafaði af samfylgdinni við hana. Magga hefur nú sameinast ljósi kærleikans Guðs í sumarlandinu Bjarta. Þið hin finnið ylinn af ljósinu í hlýju minningunum ykkar hana. Margrét S. Guðmundsdóttir fættist 19. maí 1946 á Húnstöðum í Austur Húnavatnssýslu. Hún lést skyndilega í faðmi fjölskyldu sinnar eftir skammvinn veikindi af völdum heilablæðingar 7. júlí síðastliðin. Hún kvaddi fallega umvafin fólkinu sínu og það var mikill friður yfir öllu. Magga ólst upp á ytri Kárastöðum á Vatnsnesi í Vestur Húnavatnssýslu, en foreldrar hennar voru Guðmundur Eyberg Helgason og Ingibjörg Margrét Kristjánsdóttir. Magga var elst í 7 systkina hópi. Systkini hennar eru Kristján, Davíð Þór sem er látinn, Bjarni Rúnar, Ásgeir Pétur, Örlygur Atli og Nína Hrönn. Magga elskaði sveitina sína og átti margar sögur þaðan sem hún deildi með fólkinu sínu. Hún var hálgert villibarn þegar hún var að alast upp, svolítil Ronja ræningjadóttir, stelpa sem fór sínar leiðir, sjálfstætt náttúrubarn, glöð og þótti andum alla. Þær eru ófáar sögurnar af henni frá því að hún var barn þar sem hún lenti í ýmsum ævintýrum, sem oft enduðu með læknisheimsóknum og saumsporum hér og þar. Sem elsta barnið í fjölskyldunni bar hún ábyrgð og passaði hún meðal annars systkini sín frá unga aldri. Hún var líka einstaklega hjartahlý og kærleiksrík og börn og fullorðnir hændust alla tíð að henni. Þau systkinin hafa alltaf verið náin og miklir vinir. Samgangurinn var mikill í fjölskyldunni og þau systkinin nutu góðs af því að hafa ömmu og afa nálægt sér þegar þau voru alast upp. Sögurnar eru margar og skemmtilegar frá uppvaxtar árunum eins og við er að búast í svo stórum systkinahópi. Þegar Magga hafði eignast 3 bræður á 2 ára fresti og mamma hennar átti aftur von á sér, óskaði hún sér mjög heitt
að nú kæmi lítil systir. Sú ósk rættist ekki. Í stað systur fættist drengur, fjórði bróðirinn, Ásgeir Pétur. En eins og Magga var skapi farin, glöð og ráðagóð, ákvað hún að gera gott úr því. Ásgeir Pétur var því klæddur í kjóla fyrstu árin og stóra systir hafði hann fyrir litlu systur. Það lengi hægt að bjarga sér. Draumasystirinn kom á endanum þegar Magga hafði eignast enn einn bróðurinn og var sjálf orðin 22 ára og fluttað heiman. Það ágætt að vera þolinmóður. Magga lauk gagnfræðiprófi frá Reykjaskóla í Hrútafirði en þaðan fór hún í Kvennaskólann á Blönduósi. Árið 1968 lauk hún svo sjúkraliðaprófi frá Landakotsspítala. Magga kynntist Þorgeiri Sæmundssyni, ástinni í lífi sínu, í partíi, eitt fallegt Reykjavíkur kvöld. Þau kvæntust 14. november 1970, en það sama ár hafði fyrsta barni þeirra komið í heiminn, þegar Ragnhildur Anna fæddist. Bára Kristín fæddist svo tveimur árum síðar, 1972, og árið 1978 bættist þriðja dóttirinn í hópinn þegar Halla Eyberg fæddist. Afleggjararnir eru orðnir margir í gegnum dæturna og tengdasyni sem Magga elskaði mikið. Maki Ragnhildar Önnu er Helgi Pálsson og eiga þau þrjú börn, Atla Pál, Margréti og Helgu Söru. Maki Báru Kristínar er Geir Bjarnason. Börn Báru eru Guðbjartur Ísak Ásgeirsson, Hekla Lídía Gísladóttir, Ólafur Jarl Gíslason, Þorgeir Sær Gíslason og Krummi Týr Gíslason. Maki Höllu Eyberg er Bárður Smárason. Börn Höllu eru Kiara Margrét Eyberg Valdimarsdóttir, Áróra Eyberg Valdimarsdóttir og Jökull Eyberg Valdimarsson. Fjölskyldan bjó í Hafnarfirðinum og undi sér vel. Lengi vel bjuggu þau á Öldugötunni en fluttu sig svo set á Álfaskeiðið. Magga var mikil mamma og hún var mikil amma, enda bjó hún yfir mikilli ást og umhyggjusemi. Hún var alltaf að hugsa all í kringum sig, vildi að öllum liði vel og hefði það gott. Hún var einstaklega ljúf kona og hjartahlý, hófær og vinamörg. Hún safnaði að sér góði fólki með því að vera hún sjálf. Það líkaði öllum vel við hana. Hún hafði þann eiginleika að geta alltaf gert gott úr öllu. Hún var falleg sál. Magga var líka mikill húmoristi og þá sérstaklega fyrir fyndnum atvikum í hversdeginum, skemmtilegum uppákomum og ekki síst ef það tengdist henni sjálfri. Karakterinn Eiríkur Fjalar var í miklu uppáhaldi hjá henni þegar hann var upp á sitt besta í sjónvarpsdagskránni. Eins og margir eflaust vita hafði hann mjög einkennandi hárgreiðslu, svart, axlasítt hár og þvertopp. Einu sinni fór Magga í Hagkaup að versla og kemur þar í grænmetisdeildina og sér Eirík Fjalar þar. Magga skildi hvorki upp né niður í því af hverju hann stóð bara þarna og enginn virtist veita honum mikla eftirtekt. Hvað var hann eiginlega að gera þarna? Magga gekk í áttina til hans, fikraði sig svona nær og nær, þar til hún uppgötvaði að þetta var vissulega ekki Eiríkur Fjalar, heldur spegilmynd hennar sjálfrar í speglunum fyrir ofan grænmetiskassana. Þessu atviki gat hún hlegið mikið að. Magga var mjög gjafmild og hafði einstakt lag á því að velja réttu gjafirnar handa vinum og vandamönnum. Hver gjöf sem hún gaf var vandlega úthugsuð út frá þeim sem átti að fá gjöfina. Hún keypti aldrei bara eitthvað, heldur lagði einstaka natni í fallegar og persónulegar gjafir. Jólin voru líka hennar tími, en Magga var mikið jólabarn. Hún elskaði að skreita fyrir jólin og vissi nákvæmlega hvernig hún vildi hafa skreitingarnar. Þorgeir var sendur út með stelpurnar í bíltúr eða bæjarferðir til þess að hún geti skreitt jólatréð í friði.
Og þessar ferðir drógust stundum svolítið á langinn. Já, jólaskreytingar eru ekkert grín. Þegar Þorgeir og stelpurnar gátu svo loksins snúið heim, tók Magga á móti þeim með viðhöfn, þar sem þau kveiktu á jólatrínu í sameiningu og dáðust að skreytingunum. Jólakortin voru svo alveg sér kapítuli, en Magga sér valdi hvert jólakort sem hún sendi út og lagði mikla vinnu í að finna rétta kortið fyrir hvern og einn. Á þeirra heimili var ekki bara keyptur bunki af eins jólakortum, heldur þurfti hvert og eitt þeirra að henda viðtakandanum. Það kemur því kannski engum á óvart að Magga átti mikið safn jólakorta frá því að hún var barn. En hún hélt upp á kortin og geymdi þau eins og gull. Magga og Þorgeir áttu hamingjuríka samfylgt í lífinu og héldu hlýlega og fallega utan fjölskylduna sína. Þau voru heppin með hvort annað og samtaka hjón, þó svo þau hafi kannski ekki alltaf verið sammála og kannski tuðað yfir neftóbaki sem var í litlu uppáhaldi hjá Möggu, eða kjóla kaupum og skiptum sem Þorgeiri fann stundum fullmikið bras. En oft eru það þessir litlu hversdagslegu hlutir sem fólk svo saknar þegar þeirra nýtur ekki lengur við. Magga og Þorgeir áttu mörg sameiginleg áhugamál og nutu samveru stundana, ferðalagana innanlands og utan að hitta vini, fjölskyldu og barnabörn. Magga starfaði sem sjúkraliði og lengst vann hún á Sankti Jósefsspítala, þar sem henni leið afar vel. Hún var vel liðin í vinnunni, enda mannleg samskipti einn af hennar helstu kostum. Börnin hennar hafa heyrt í ófá skiptin frá fólki sem mamma þeirra sinnti, hversu dásamleg mamma þeirra var. Hæfileiki hennar til að annast fólk var umtalaður. Umhyggjusemin alls ráðandi, og virðingin fyrir öllum. Húmorinn hennar naut sín líka vel í vinnunni, enda húmor gáfa sem nýtist á mörgum stöðum, ekki síst í umönnunarstörfum. Samstarfsfólk hennar naut líka góðs af, ekki síður en fólki sem hún annaðist. Áhugamál Möggu voru mörg, en flest þeirra tengdust samveru með fjölskyldunni, fólkinu hennar sem hún setti alltaf í fyrsta sæti. Hún hafði áhuga á fólkinu sínu. Hvað það var að gera og hvernig því leið. Hún fann það líka á sér ef eitthvað var ekki eins og það átti að vera og þá hringdi hún alltaf til að athuga með fólki sitt. Hún vildi vera til staðar og hjálpa. Eitt sinn hafði Bára beðið mömmu sína að passa og mamminar var ekki lengi að svara játandi. Þegar Bára mætti svo með börnin í pössun, tók mamma hennar á móti þeim, förðuð í fínum kjól þar sem hún var í óða önn að taka af sér fína skarskripina. Hún hafði þá verið á leið á ársátíð með vinnunni þegar Bára hringdi og hafði í kjölfarið hætt við ársátíðina til að vera frekar með börnunum. Bára hætti vissulega strax við að láta hana passa og mamminar fór á ársátíðina en þessi saga lýsir henni vel. Fólkið hennar kom alltaf fyrst. Barnabörnin voru númer 1, 2 og 3 hjá Möggu. Þau kölluðu hana öll ömmu Grétu. Hún elskaði að vera með þeim, gefa þeim gott að borða, það var alltaf nóg til og dekra við þau. Hún var líka meira en amma. Hún var trúnaðarvinkona þeirra. Magga geymdi heilu hillurnar af albúmum af barnabörnunum, þar sem hvert og eitt albúm var sérmerkt hverju barnabarni. Hún nostraði við hvert og eitt albúm með myndum sem hún tók sjálf ásamt fallegum orðum. Barnabörnin geyma dýrmætar minningar góðar stundir með ömmu. Leikhúsferðir þar sem amma Gréta var auðvitað, búin að útbúa bland í póka fyrir öll barnabörnin sem þau gotu notið á meðan sýningunni stóð. Bingoið og spilastundirnar heima hjá ömmu Grétu og afa Geira þar sem amma var búin að pakka inn litlum vinningum, litlir eplabátar pakkaðir í eldhúsbréf og í eitt skiptið pínulítil englakerti. Allt var gert af svo mikill í natni og þau fundu öll fyrir umhyggju ömmu Grétu sem að vildi allt fyrir þau gera af hjartans ánægju. Alltaf brosandi, fyndin og skemmtileg. Þetta eru dýrmætar minningar.
Magga átti það til að hafa svo litlar áhyggjur af fólkinu sínu. Hún hringdi reglulega í alla og endaði símtölin á orðunum farðu varlega. Þetta sagði hún alltaf, sama hvort fólk var á leið í utanlandsferð, ferðalög innanlands eða bara á leiðinni heim frá henni eða út í búð. Farið varlega. Þær systur hafa allar fyrir löngu tekið þetta upp eftir mömmu sinni og Þorgeir líka. Magga var tónelsk og spilaði á gítar og orgel. Hún var líka listræn og hæfileikarík í höndunum. Hún hafði græna fingur, hafði mikinn áhuga á garðrækt og blómum og naut þess að stússast í garðinum heima. Það voru því ekki bara jólin sem heilluðu. Hún var líka sumarbarn með meiru. Magga hafði gaman að því að fara í útilegur og voru þá árlegu ættarmót þeirra systkinanna og makana í miklu uppáhaldi. Vináttan þar á milli var líka einstök og forréttindi í lífinu að eiga svona góða að. Systkini Möggu höfðu þá orði að Magga hafði verið límið í stórfjölskyldunni, svo sem var alltaf með alla afmælisdaga á hreinu og hafði reglulega samband við alla. Árið 2004 fór Magga í hjartastopp og varð í raun bráðkvödd. Útliti var svart og fólkið hennar undirbúið fyrir það versta. Öllum að óvörum náði Magga sér vel og fjölskyldan og læknarnir urðu vitni að kraftaverki. Það má því segja að þarna hafi þið fjölskyldan fengið 18 dýrmæt auka ár með Möggu. Góðu vinir, það á svona dögum, svona stundum sem við erum minnt á að tíminn svo sannarlega takmörkuð auðlind. Við ræðum eilífðina og hvað taki við af hinu jarðneska lífi. Öll höfum við ólíkar skoðanir á því og það líka bara allt í lagi. En eitt víst og það að Magga lifir áfram í ykkur öllum og birtist okkur af og til í stakri hreyfingu barnabarns, brosi dætra sinna eða dýrmætu minningunum sem að þið geymið eins og gull í hjörtum ykkar. Við kveðjum Möggu í dag, heimurinn breyttur, en dýrmætar minningar lifa áfram og gleymast ekki. Megi góður Guð blessa minningu Margrétar S. Guðmundsdóttur. Ég var beðin fyrir kveðjum til allra hér í dag. Sérstaka kveðju sendir Athena Kristín Dýrfjörð sem kallaði Möggu ömmu Grétu. Hún getur því miður ekki verið með okkur í dag en svo sannarlega með okkur í hjarta. Systkinin frá Litlalandi sem eru búsett erlendis senda innilegar samúðar kveðjur til allra hér í dag vegna andláts elskulegu Möggu okkar. Haraldur Blöndal og fjölskylda biðja fyrir innilegum kveðjum frá Svíþjóð til aðstandenda Möggu. Tinna, Óli og Esja sendja kveðjur frá Indonesíu með þessum orðum. Elsku ættingjar og vinir, innilegustu samúðar kveðjur til ykkar allra. Við sendum ykkur hlýjar hugsanir, ást og kærleika. Laufey Brá sendir kveðjur til Þorgeirs, Báru, Ragnhildar, Höllu og fjölskyldunar allrar frá Ítalíu með þakklæti fyrir að hafa fengið að alast upp í öllum þeim kærleika og góðmennsku sem Magga bjó yfir. Hún Magga var einfaldlega best og það eru engar ýkjur. Ingibjörg Margrét Kristjánsdóttir sendir kærleikskveðjur til allra hér í dag, en Ingibjörg sá fallegu blómaskreytingarnar sem eru svo sannarlega í anda Möggu. Hófa og Svenni senda samúðar kveðjur til allra frá Spáni með þakklæti til Möggu fyrir yndisleg kynni. Ég var einnig beðin að koma því á framfæri að aðstandendur eru búin að stofna minningarsíðu inn á minningar.is og þar inn á hægt að lesa minningargreinar Möggu. Líkfyldin sem fer í kirkjugarð Hafnarfjarðar strax að athöfn lokinni mun keyra upp Öldugötuna. Götuna sem þau fjölskyldan bjuggu lengi vel við og eins og margir vita einstefnugata. Umferðinni verður stýrt á meðan líkfyldin keyrir upp götuna en aðstandendur biðja þá sem ætla upp í garð
að reyna að saminast í bíla til að keyra þar á eftir. Aðstandendum þætti líka vænt að sjá sem flesta í erfidrykkjunni og langar til að hitta ykkur öll. Þau biðja þá sem geta að hingra í erfidrykkjunni þar til þau koma úr garðinum. En í erfidrykkjunni verður boðið upp á kjötsúpu, brauð, fullt af smjöri og konfektmóla, alveg í anda möggu. Að lokum vil ég minna alla á að það gestabók hér í andyrinu. Eins og margir vita þá var Magga mikil gestabóka kona og aðstandendur biðja því allir að kvitta í hana. Hún verður svo í safnaðarsalnum og eftir. Þökkum þér kærleikans Guð fyrir ljósið sem við okkur skín frá þér og heilugu orði þínu. Gefa við megum taka á móti því í huga og hjarta, stefna eftir því í tímans straumi og fá að lokum að hverfa inn í birtu þess á sumarlandinu bjarta. Við þökkum þér á þessari stundu að þú gafst okkur Margréti. Við þökkum alltaf góða og fallega sem hún gaf okkur með lífi sínu. Þökkum gleðina sem fylgdi henni, allar björtu og góðu stundirnar sem hún deildi með okkur. Já, helgaðu og blessaðu allar góðar minningar ástvina hennar, styrk þau öll og veit þeim leiðsögn á komandi tíma uns við söfnumst öll frammi fyrir þér. Í Jesu blessaða nafni, Amen. Allar bænir felum við í þeirri bæn sem kærleikans Guð hefur kennt okkur og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum,
helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himnum. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrir gef oss vorar skuldir, svo sem ver og fyrir gefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen. Við skulum rísa úr sætum. Lofaður sé Guð og faðir drottins vors Jesu Krist, sem eftir mikilli miskun sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesu Krist frá dauðum. Jesu sagði, ég er upprisan og lífið. Sá sem trúir á mig mun lifa þóttan degi. Af jörðu ertu komin, að jörðu skaltu aftur verða, af jörðu skaltu aftur upp rísa. Veit henni drottinn þína eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Amen.
Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Thank you.